لە قەزای ئامێدیەوە لەگەڵماندا دەبێت بۆ گفتوگۆ لەسەر بەڕێوچوونی ناڕەزایەتیەکانیان. مامۆستا سڵاوت لێ بێ، ئەم کاتت باش. علیکم السلام و رحمة الله و برکاته. سەرچاوە برای من خودت سەر ڕازی بی شالله مامۆستا. زۆر سپاس. مامۆستانی ناڕازی لە سنووری پارێزگای دهۆک بایکۆت دەشکێنن یاخود بەردەوام دەبن لەسەر ناڕەزایەتیەکان؟ بەلێ مامۆستا گیان ئیشاڵا ئەم دێت بەردەوام بین لەسەر ڤێ بایکۆتێ حەتا ئەو وەعدێت خو بجه بینن بێ پاشکەفت چونکو یعنی بۆچی پاشکەفت حەتا کەنگی دێ پاشکەفت بیتن ما ماڵ نینە پارە نینە بۆچی یعنی ئێک بریار موچە ئەکو بێژنێ هەندێک کۆدی هاوێتە سەر بۆچی هەموو ئێک بریار نادەتن هەموو درستەی پاشکەفت نەهێلیتن هەموو سبحان الله ئەڤەز دێتن هەر مشکلات بەردەوام بت وڵاتێ مەدا. û bila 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 bihêlin yanî ji van van mirovê ew mirovên nefir nizem bila ji ve hindê bigerin van derewa li dîf mamosta venin ca dibêjne çine ser penqada ca dibêjne nizanim yê çi dikin û derewa dîf ven ev alem e elhemdulillah xwe têgeştî bila ji ve derewa bigerin yan jî mesela bêjne filan kes ne mamoste filan kes ji ber ku hindê ku kandîd e û têde îlama xwe de xwe baş e alem bête nav da dibîne yê îlama xwe de nehêne nav da dibêjne tirsîtin an dibêjne mesela xema xelkî nîne. Xwe ev e aleme çi diked yanî bila ji vir derewa bigerin ya dî bila ji van pîlan û find û fêla bigerin bila bên waz e xelkî çêken. Ma ew çaşê bo bi xelkî nake yanî va derewa bi xelkî diken xelkî jî çavê pê ve guhê pê ve ye eqlê hey heke êkê çav pê ve nebin guh pê ve nebin yê eqil nebîtin hema hey ewn wê ji wê hesêbê dê bi xelkî jî êken. Wellahî xelk yanî ma her cayeka her cayeka heqê xelkî dinê û parê we dinê ma pêtivî têdin zê bi serê xelkî bîn xelkî zê têxine van nexweşê de. Wellahî xelk hindê tore ye hindê tore ye hindê dilsotî ye çavê wan e sor bûyî tehmila vî wez'î nemaye. Yanî tirsandinê û sicinkirina wez'e çênabî tirsandina xelkî û xelkî sicinkirin ê êşandina xelkî çiku Saddam çend nexweşî gehandine xelkî çend car xelk talan kir çend car derbeder kir çend car evî xelkî rev zî çend xwe nekuştin bes heta heta yanî dîmayekê ji Saddam neşiya xelkî zat kir yanî heta ew ev sed kesên nerazî digirin û sicin dikin û an dikujin an ka çi lê dikin hezara neraziyê dî dê çêbin hezara qehremanê dî dê dê çêbin yanî ew neşên vi xelkî raz dikin bila bên wes çêkin û xelkî di vî wesî de der bixin. Çiku çend Zor baş e. kesê xwe pê qurbaniyê çûyî behra îca dihendiqî çend kesê xwe hendiqandî yanî çend kesê li nav vî welatî ev welatê wekî biheştê yê li xelkî kiriye cehenem bila bes bîtin ma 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 bêna nahêtin vê vê piseyê xelkî bînin ma heta kengî dê vê piseyê xelkî bînin Belê mamosta. Wellahî vê rengî bît ev ev pîçe welatî me ma jî dê dê vî welatî xirab bikin. Belê. یەکێتی مامۆستایانی دهۆک ڕایگەیاند کە بایکۆتیان شکاندووە. مامۆستایانی ناڕازی قسەیان لەوبارەیەوە چییە؟ ئێوە بایکۆت دەشکێنن؟ نەخێ نەشکاندیە ئیجای مامۆستا ئەم بەس یا ڕاستاندی حتا کادر سەحتنێ وەعد و عودەتوا ئەگەر وەعدت خو بجە ئینان و بێ پاشکەف موچە خەلکی چێکێ فەرمانبەرا هەمی موەزفا و پێشمەرگا هەمیا ئەوە دێت ئوتۆماتیکی هەنی پێتڤی مزارا و ڤا خو پێشاندانا ناکە دێت دیمای کردن بەس ئەگەر نە خەلک مەجبورە یعنی ڤا ئێدا خەلک تەحملێ ناکەێت ئامادەیە خینا خو بڕێژیدی ئامادەیە بمریتن بەڵێ مامۆستا سوار عومەر مامۆستای ناڕازی لە شیلادزێوە لەگەڵمان بووی زۆر سپاس. خۆشەویست.